Lungdam ei, i kimuh theih in. Ko ZBC News panin ah interview kong neih nop uh ahih leh tuni in ah ko kong dot nop uh hong dong thei in ah, nang lam panin ah nang i dawn nop bang hong dawng thei, na dawn nop kei leh zong dawn loh theih maw? Ci ni in ah, ken tua ahih leh bang danin hong sam ding cih dan sapna ding khawng na deih a om hiam? Mung ci ziau lel la te maw, Zo Mu Mung. Aw, aw, lungdam ei. ZBC News panin ah zong panto pah ni in ah, ZBC News interview dingin ah nong sana hun nong piak tangtang nakpi takin lungdam ei. In ah thu masa in ah Zogam sungah kum 2021 a kipan in ah na min zong mipi in hong theih ahih banah personal lam ahi zongin ah bangmah kidotpi luatna nei khol kei ni. Ahi zongin ah ZBC News in interview kong neih nop uh, tu laitak Kawlgam sung buaina, Chin State sung buaina, ahi zong Kawlgam sungah buaina tuamtuamte hangin ah hih interview kong dot nop uh thute nang kiang panin ah mipite in ah a theih ding, thuman thutak a theih ding ahi zongin ah bangci bangin ah tuni ciang dong CDF Tonzang mate makai khat na hihna tawh nang lam panin ah bang ciang dinmun ah om a, koi bangin ah hih interview na nang kong dotte hong dawng in ah, na deihna ahi zongin ah na tup a vision mailam khat peuh mate, nang i dawn nop bangbang nong dawn dingin ah hong thum ing ei. In ah, a masa in ah ZBC News interview kong bawl nopna uh pen mipi in ah thuman thutak a theih nading, Zomi sungah ahi zongin, namdang sungah ahi zongin interview a bawlhuaite kuamah kideidan lo in ah a kibawl ahih mah bangin ah ZBC News in ah tuni in ah nang tungah interview hong bawl hi ung. Thudotnate a ban in ah pai pah ni in ah, nang zong hun ngah lo thei, ahi zongin ah vai tuamtuam zong om thei ahih ciangin ah tuni in ah bang ngaihsutna tawh ahi zongin ah bang dinmun ah mailam ngaihsutna, ngimna, tupnate tawh kisai in ah CDF Tonzang adingin ah nang kipankhia in nong dinkhiat, hih bangin ah nong kipatkhiatna a thu a tomkim in ah nang nong dawng thei diam, Pa Mung? A kiza hia? Tun kiza kik pan ei. Aw, aw, hi maw. A khatna kong dotna hong pai pah ni ngei leh mate. Tu hun laitakin ah bang ngaihsutna tawh CDF Tonzang in ah mate, nang makaihna tawh CDF Tonzang hong kipankhia thei a, bang tupna, bang ngimna tawh mate, tuni ciang bang ciangah om cih nang lam panin ah nong dawng thei diam, nang i dawn nop bangbang? Aw le, lungdam ei. ZBC News pana dotna le dawnna nong bawl man un ah lungdam ing. A masa penpen ah i biak Pasian in Zosuan tate ei kem ei cing ciat ta hen. Hi in, CDF Tonzang i ngimna kong gen masangin ah, kei pen ka minpi pen Thang Suan Mung hi in ah, ka Facebook min pen Zo Mu Mung. Ka pianna khua pen Lungtah Nayang maw. Nidangin pen Lungtah le Nayang pen gam khat a om hi in ah, ko neu lai ciangah Nayang ah kiteng in ah khua hong suak. Zanglo panin ah khua hong suak in ah Nayang khua kici hi in ah, a yang Lungtah gam hi in ah maw. Kei pen tua mun a suak, Zanglo a suak maw. Hi in ah, 1969 June kha 12 ni a suak hi in ah, Tonzang ah Nayang a pen tan 3 ciang kai in ah, ka pa hong si ciangin ah ka pianna khua uh Lungtah ah om to kik, ka nu hong lungzawng in. Hong in ah, tan 5 pan tan 10 ciang Tonzang ah kah. Tua kikal in ah lai kia zel hi ciang a, kei pen bawlung uh hi in ah, kei pen bawl Chin Pyine Elite zong hi ngei e, 91 kum in ah Cawngta Puai Daw Zangkong ah in a ten a ten kep teng maw. No Tedim lam ten a thei ding na Thang Cin Mang te pawl tawh ko Chin Pyine Elite zuai sen hi in ah, kei tua kum ah ten gawng song. Na Cin Mang pen na kah suai na, zu set chau khong ah, Myanmar zu set chau khong ah na sui maw. Hi in ah tua pan a bawlung uh lua ka cia tan 10 kia. Tan 10 kia ci mai ne maw. Hi in ah tua pan a gamdang pai, Bangkok khong ah pa lo cia gu lu cia Bangkok khong ah thong kia, kha nih khong thong kia, tua khit teh Kawlgam kipuak, Kawlgam pan a Maisu maw. Maisu ah kum 17 sung om, cameraman kum 15 sem. Tua pan a Maisu khet piat ciang a 2010 kum a Tonzang ciah kik e. Ka zi ka tate tawh Tonzang ciah kik in ah, Tonzang ka tun ciang a, a masa in ah, Myitkyina le Vuai maw a kai. Tua pen a zi khen op cia kei ong sit se sit zi khen a sanda pia pawl ka ve. I behte ka ciante na di kong a tu ku ka zelo pi do tua sanda pia de thema pa de no ong ci kei i behte ne. I behte na maw. Tonzang ka tun kik ciang a, NLD a lut cip pah ni a tom in a maw. Zokhangno makai in a, Zokhangno makai pum a NLD a lut e. Zokhangno a pen du okatha hi in a, yang a kei na sem e. Okatha pa sang a ken na sem zaw ci mai ni in a. Khangno ten kei hong thei zaw. Tua ciang a Pearl Jubilee khong U Kam Khen Mang makaina tawh Pearl Jubilee khong bawl e. Tua khit ciang a 2015 kitel ciang a kei mekuang lui di ka cih leh ei sang a a vua zian zaw om ciang a, amau lui sa e, amau hong zo lo e. Khuamang Thawng Khuamang in hong zo bilbel in a maw. Khuamang Thawng Khuamang bek in hong zo Tonzang a maw. Tua khit ciang a 2020 kum ciang a lui di ka cih kik leuleu kei 2014 kim a kum a, Meitei gun na yang a kei neu tung a pan a nga kap uh ciang a tua ka khut liam in a ka khut taklam bei e, 2014 kum. Tua ciang 15 kum, 20 kum ci ciang khawng a mekuang lui di ci pen khut khat lang nei lo a mekuang lui cih khawng pen senpi lo ve. Tua hi in a lawmte usapi in a U Kam Khen Mang a zawh theih nading a ko ken panpi e. U Kam Khen Mang zawh ciang a ei bangbang ci leh Tonzang myo ne U Kam Khen Mang vuan ziung ngah ding hi teh i Tonzang myo ne Zokual pen kipuah thei ding hi ta ei cia i lungdam lai ta a 2021 January kha Min Aung Hlaing in aana hong teng maw e. Maw. February Hakha hi zaw hia. Min Aung Hlaing in aana hong ten ciang a kei zong mipi in a Kawlgam bupi mipi in a CDM sanda pia kei. Kei tua lai in a NLD khayai duan zi mu la hi, Tonzang myo paw sipen taya yi komati vuan khat lai. Maw. Hi in a tua ka sep kum a bangbang ci leh Kawlgam bupi a mipi in sanda pia ta. Kei zong bangbang ci leh Tonzang sa bel ka makai lo phamawh en ta cia. NLD ten kikum kei in a kei pen myo ne tawh kisai lo ta ta kei pen Falam khayai a duan zi mu ka ve maw NLD a. Hi in a a Tonzang a NLD ka lawmpi teng Lai hat lo ai tam. Na lai tawmvei khat ngak ni, lai hat lo hi. Na lai, na lai hong awk mat zel ei. Kawlpi ah Tahan ah mipi in ah thau tawh hong do sa e, Kawl galkapte maw. Tua khit ciangah Mindat in hong do kik. Tua khit ciangah Luaikaw in do kik. Tua khit ciangah Luaikaw ciciak ka za teng maw. Tua khit ciangah Tamu ah teng hong do kik e. Tua ciangah ei piang vet kei tua le ei hong ZRA maw, CNF, CNA maw cih ciangah ZRA te pen Kawl galkapte tawh kipawl sim ko thei te hi ciang maw, a tunga pana. Bangmah ci leh, kiangah bangbang ci leh a langpang ci pen ahi uh teh, training kah ding ci-a kilungkimna nei e. Kilungkimna nei in ah Zokhangnote, CNF, CNA te kiangah training kah sa in ah, Civil Tonzang Zo galkap ci e. Ten ah, 2021, May kha ni 7 ni a, Victoria Camp, CNF, CNA te i thana cho Victoria Camp ah, Zokhangno ciamsimte mi sagih tawh, keimah pa mi sagih tawh, Civil Tonzang Zo galkap. Hi in ah, tua ka pu ma a thu hong gen leng. Victoria Camp, kei pen Phan Varan kitho ta i ciangah a tom gen leng maw. Kei mah, sin ka va pai ciangah a za si sawngah hong tungsak pah. Ken ka kikum ciangah tua laitak a pen CNF, CNA te i tavuan khanpi pen Pu Zing Cung hi in ah, okra pen amah UN dai ru ka than Pu Suai Khal in ah. Dena na aw teng hong awk pak e a lai maw. Doctor Suai Khal aw. Bangbang ci leh ko Zote kusa in ah, Tonzang kusa in ah, Zo Chin Defense Force, ZDF ka phut nuam hi. Thautawi kipawlna phut nuam ing ka cih ciangah, Upa Mung maw, Tuivun aw, Tenaruk, India, PDF ne tua ma ya me. Hakha do, Mindat do, Thantlang do, Kanpalet do, Paletwa do, Matupi do ga, Dai do ga, CDF ne tua ni di. Pu Mung do le, CDF Tonzang mi ne tua in, Tonzang mi ne ta khu lung, lun chong nai me ong ci ai ve. Siang gat leng maw. Ei zong pen, siang gat leng. Ei Tonzang kusa, Kawlgam bup pia, sanda ke pia in ah, Chin Pyine bup pia in ah, CDM sanda pia in ah, Tonzang kihel lo ding maw ci a, kei Tonzang kusa, Tonzang min neih nading a, kei zong sanda pia a kihel ka hi ciang a. Tua le amau Tonzang pen na luah theih nading a CNA te in ah ong panpih ci o. A thupi in ah tua zong hi nai lo ong gen leng maw. Kei pen a Tonzang limlim ding a, a Tonzang kusa piu limlim ding a ka neu tung a kipan. Kei pi lian le mat giat a zong Lian Khua Mang team, Thawn Hang team ci a ko neu lai a Tonzang myo ne pen bawlung team nih om ve maw. Kei pen pi lian le mat giat a pan a Tonzang kusa piu, Tonzang gong sawng hi in ah. Ka gol cianga cawngta puai daw ken Tonzang ah tuni settai a khatna ngah sa e. Tonzang tuni settai a khatna ngah i aw, 91 ciang maw. Cawngta puai daw ah maw. Hinah kei pen Tonzang usa piu limlim ka neu tunga pan maw. Hinah Tonzang limlim pen Kawlgam ah a kitheih nading ချင်းပြည်နယ် ကိုးမြို့နယ်ရှိတဲ့အထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ တွန်းဇံမြို့နယ်လည်း မြို့နယ်တစ်ခုဖြစ်တယ်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ချင်းပြည်နယ် ရှစ်မြို့နယ်က ဆန္ဒပြရင် ကိုးမြို့နယ်အနေနဲ့ တွန်းဇံလည်း ဆန္ဒပြရမယ် ci a. Kei a na kihal limlim Tonzang min nei nading a maw. Ka min limlim a, ka lungsim limlim pen Tonzang gongsawng ka hih nading maw. Hinah Tonzang, tun zong letnet kai a minam min tawh letnet kai kisam ahi cianga, hih Kawl galkapte a minam a minam in a myone a myone in kido ta ahi cianga Tonzang kusa a a do dinga kei hong kipan e. Hin Tonzang min limlim pana Tonzang myone in zong Kawl galkapte ukna deih lo a langpang hi, do hi. CDM a sanda piana zong langpang hi, letnet kai a zong langpang hi cih na ngiat ding leh a limlim a i nimna teng federal democracy ngah ding, NLD in democracy tawh Kawlgam bupi limtak uh ding, i vaihawmna teng pen hong suhsiat sak khin ahi cianga, kei tua mi a lungkim lo ve. A taktak a Kawl galkapte tunga lungkim lo hi zaw mai siang gel le. Kawl galkapte tunga lungkim lo na tawh CDF tawh Zo Chin Defense Force a phut nuam e. Hinah myone dang tawh kikim thei nadingin ah, kibat thei nadingin ah no zong CDF Tonzang phut un nong cih cianga ei zong un a thudan khat a Hakha te zong CDF Hakha ci, Falam te bekin CN theh se e, CNDF. Hinah a dang tangin Dai in zong CDF Dai, Hualngo Dam in zong CDF Hualngo Dam, Zotung in ah CDF Zotung, CDF Zophei, hinah CDF Zaniat cih khawng dan ah CDF Paletwa, myone kusapiu tengin pen myone min tawh ding a, myone kusapiu ngah zo lo tengin ah a minam min tawh ding ai ve. Hinah Tonzang ah pen kuamah letnet kai ding lo hi cianga bangbang cileh Tonzang kusapiu a ka din kul hi ci a ken Dr. Suai Khar Li hong cianpi dei pah e. Tonzang myone kusa maw. Hinah CDF Tonzang suyin Tonzang myone takhut lung lun chong nai me hong ci cianga e da le ho da ve. Tonzang myone min tawh myone bale thautawi kiphutna, kipawlna phut om nai lo hi teh. Midang in ah a phu a thudan a a sim kampaute khawngin i kikhen nai lo maw. CDF Tonzang ci le pen kei pen CDF Zo ci dih kai ve. Na lai tawm khat hong awk pak ei maw? Tua tawh pai to pai to in ah, tu ciang a, tu ciang dong a kitung ci mai ni hi in ah, ko i nimna CDF Tonzang ka phu hun laitak ka nimna taktak lian hong gen leng maw. A masa in ah, အာဏာရှင်, စစ်အာဏာရှင် galkap ki-ukna maimang ding. Tua khit ciangin ah, Zosuan tate singdang tawh tanbang kim thei nading. Tua hi ngiat e, a tom pen in dena kong gen pen na tel thei nading ua kong gen hi na maw. CDF Tonzang Zo galkap i a dikah ziyuai ciat nimna taktakpi pen galkap ki-ukna pan suahta ding. Tua khit ciangin ah federal democracy ngah ding. Tua khit ciangin ah Zosuan tate singdang tawh tanbang kim nading. Tua hi ziau ei maw tawh, lungdam ei teng hi phot, hong dawng phot ning ei maw. Lungdam ei, dina nong dawn teng zong pawlkhat a lai kezel pak in ah, ai ah a kitel sunsun om in cin maw. Ai ah, tu-in ah, nong dawn kong dotnate nong dawn manin a nakpi takin lungdam ei. Tua ahih leh tu laitak, nang i ngaihsutna CDF Tonzang in ah federal democracy a kingah theih nadingin ah hih Kawl galkap ukna panin ah i suahtak theih i suahtak theih nadingin na hanciamna tungtawnin tu laitakin ah i CNA te khawng in ah Tonzang ah hong huh maw, hong ompih maw, i kei leh no CDF Tonzang i hanciamna tawh Tonzang ah om cih nang lam pan nong dawng thei dia? Gua tam lua in ah nong dotna kitel pha lo in ah maw. CDF Tonzang i min tawh Chinland Council ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီး khutnuai a om tengin Tonzang ka lak khit uh teh CNF Limlim in a nawng set hong pe lo. Dena na gen teng a lai awk ci pei tun hoih kik pan e. Dena na gen teng a lai awk ci pina tun kiza pan e. Guah tam lua na pau kiza lo uh. Aw, ngeih zo lo a ia. Aw, no lam pan guah tam lua dia ve maw? A kiza zaw deuh hia? Na pau kiza lo uh. Aw, no, kei a pan bel deih taka a ki ngeih thei dana ka pau hi ve, no lam pan khua guah tam lua i tam maw? A ngaih zaw deuh a. A lem dan dan in a kidawng toto ni ei le maw? Dena na gen pen hong gen zom ve le, Pa Mung. Tonzang 2024 June kha panin a Tonzang မြို့နယ် ကောင်စီ kiphut in a maw. Kum 2 sung Tonzang မြို့နယ် ကောင်စီ in အုပ်ချုပ်ရေး ukna kilan a, CNF, CNA te mawngmawng in maw, bangmah hong nawngkaisak vet lo. Amau galvai bek hong huh hi ziau in a, i ukna limlim amau hong sut lo. Ko CDF Tonzang Zo galkap pan a committee a kiphuai ahi Tonzang မြို့နယ် ကောင်စီ bek in a tavuan kila, ukna kila in a maw, mipi kimakaih. Tua hi ei, tua teng dawng thei ning ei. Aw, aw, aw. Tua hi leh a beisa, ci ni, a beisa hunte ah, tu laitakin ah Zogam sungah a beisa hun. Kiza ken a, i lim, ka bilang dawh zon ning ei, i lim pa sak kei ni aw. Aw, aw, a lem, hi, hoi ei, tua dan zong lem ei. Na ute hong hong kik zel in la. Tua hi leh a beisa hunte ah, ci ni, 2021 panin ah Kawlgam hong buai ciangin ah, tu laitak dinmun ah CDF Tonzang in Kawl kumpi SAC tawh kikapna ci ahi zongin ah, CNA tawh pangkhawm in dona cih khawng i Zogam sim loh gam pua dangah kituahkhakna na nei uh hia? A tila pan hong dong sin aw, ka cih ciang a, dena na pau teng kiza lo, Tonzang in pan deh. Aw. Kiza. Tonzang ah CDF in ah, tu laitakin ah, na maban uh ah na omna uh ah, a beisa 2021 panin ah, CDF Tonzang makai khat na hihna tawh CNA te tawh tu laitakin ah, gam suahtak nading na panna uh ah SAC tawh federal democracy pian theih nadingin ah kikapna, kidona na nei uh hiam, bangzah bang na nei thei ding uh hiam cih nong dawng thei dia? Aw, hih pen ko CNF te i hong patsak CDF Tonzang hi in ah, amau training hong pia, amau pilna hong guan, hong huh hi in ah, amau tawh kipawlkhawm a SAC te, Kawl galkapte ka do khawm uh hi ei maw. A tunga pan a ka do khawm uh hi ei, tua hong gen ning ei. Aw, aw. Lungdam ei. Tua hi leh, hiah list in ah kong bawl hi in kong dot ding pawlkhat zong hong dong toto mai lel ning in ah a kitel bangbang in ah. Tu laitak dinmun ah CDF Tonzang in ah tu zawh kum 5 pan kum 10 ciang a ding ahi zongin mailam ah, no i ngimna, no i tupna, bang ciang, nang lam panin ah, nong gen thei diam tu laitak mate, CDF Tonzang in? Aw, a tunga pen kan palen cing i maw, ngimna ka bawlsa hi in ah. Ahi hanga Kawl galkapte tawh kido sung dimdim pen Tonzang kipuah thei lo ding. Mipi in a theihsa maw, mi hi pen gen kul lo a, a piang ding thu ci mai ni. Hi na, a piang zo lo ding thu khawng gen leng bel tam in ven cin i ngimna maw. Ahi hanga Kawl galkapte tawh kido sung dimdim bel Tonzang i puah nuam nuam te zong a kipuah zo lo ni ci pen mipi in a theihsa hi teh, hi bel dawnsa ci le nin, ngimna bel tam e, ko bel ka ngimna uh tam lua e. Hin, Tonzang a dinga ken bang pen, Tonzang pen Kenya do thek amau kibat Tonzang ka phuh cil a hong neu mu e. Kenya do thek Tonzang men do kibat Hakha ka, Hakha teng nih, teng nai deh nih ta nih. Kenya do CNDF ne, men da ka, Kenya do miau gu teng deh nih ta nih. Pu Mung le Zo Mu Mung a le Tonzang gu teng pia me. Kenya do thek a zian teng pia me ka ci pen kei a teng masa penpen hi bilbel lai maw. Hi na, Pasian in a hong panpih in a, Paletwa pen AA te ten hi na. Kei Chin pi ne a Tonzang miau ne teng masa pen kei ka ve. Pasian hong hi na. Tua hin, ka ci nopna maw. Tonzang miau ne kawngsi in ka makaihna uh ah hong banga hong nawngkaisak up kei leh Chin pi ne ma Tonzang miau ne kawngsi di sanpia phisi za me ka ci na, sanpia miau ne ku miau ne ma Tonzang miau ne di sanpia miau ne phisi za me ci a ken lawmte kianga ka gen a ve maw. Hi na, Tonzang khanto nading pen kei a na ngaihsut lua hi na, Sipen committee ka sep sunga zong ken bang sem hiam ka cih leh, Daw Aung San Suu Kyi hong pai a tui ken ngen ngah pah e. Hi na, Sipen tui pen limtak a, a kilah theih nading, mawtaw lam tun nading, tui pai, tan pai tawh lah theih ni ciang ken ka nget pen hong pia pah e, cih khawng danin Tonzang khanto nading. Tonzang bang pen ka nimna, Zopi na, ken vanleng kuan khawng en khin e. Tua cianga miau bang pen, miau ti khawng bang pen ken tun Lilan a tunga maw, lai-a zong kong ci nia san na ken mawtaw lam phauh khin e. Hi na Tonzang miau pen a tunga miau ti bawl ding. Khuakhung lian e, Tatkunga maw. A zang khat om na. Tua sanpia miau ti cih khawng tua cianga zia liasip pen Meitei gun pana zia liasip tho ding. Mizo gam khawngah, Sagaing tai khawngah zuak ding cih khawng pen nimna tampi tak nei ing e. Nimna tampi tak tua cianga amah Tonzang miau ne a i gul lu tawh kizom maw. Tam thuat e, khe le ci ni thuat ko kei Fulram kah ngei e. Halkha hi na gam li hong pai New Zealand, Australia, Norway, Sweden hin gam li hong pai hi na Tedim le Tonzang a, a thuat teng amau ko Fulram hi e. Halkha amau na nickel thuatna, tantan mani thuatna, cini thuatna, khe thuatna cih khawng amau pau a puai tawng pia e. Hi na Tonzang miau ne a cini a tam thuat pen ai ve. Cih khawng hi na, Tedim le Tonzang hi na ko, Tonzang le Tedim pen setmu miau ne ding a maw, mailam te pen pi ne khawng ngah leng maw, ken CNLC te le CRDC khawng a ken Tedim le Tonzang pen Zo State ka na nget khit ahi aw. Zo State khaya te kheng ka ma sa khe ri si lo. Chin naingan do gu tho thong nai de ni te ni ma. Chono do Tedim ဖွားတဲ့ မွေးတဲ့ မျိုးနွယ်စု ညီအစ်ကိုရင်း ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ ဇိုပြည်နယ် ဟို ဖြစ်စေရမယ်။ ဇိုပြည်နယ်ပြီးပါ ကနတ်ကြည့် ဟိနာမော။ I biak Pasian in Chin pyine pen gam khat a hong opsak leh ko zong Zo pyine khat hong pian ka na cih hi na maw. En ken tua dan a nimna ka na nei hi e. Lungdam huai ei. Tua hi leh ken kong dot nop khat ah, tu laitak Zogam sungah ZRA EC in ah Tonzang khuapi ah amau lam pan a genna ko Zo Mumung a do ka hi kei uh hi. CNF te Zogam ah a deih lo ka hih manun ko CNF a hawlkhia hi ung ci. Tua hi ciangah hih kikal ah nang i muhdan bang dan om, ZRA in a do CNA a deih lohna le nang lam panin ah nang hih SAC a do hi ung ci a, hih Tonzang ah CNA te hong om theihna hih kikal ah nang i muhdan nong gen thei diak? ZRA bel ko theh tawm a siansa bu tu do ah kucu a tuat be. Maw, kucu a tuat be, ZRA ah theh ma siansa bu ko ZRA te tun. Amau bek tawh hong kap hi le bel nam khat in ah Kawl ralkap tawh hong kap hi na maw. Tua pen ken pi mu lo ve ZRA te maw. Leitung bei dong pi mu lo di bang hang hiam? Revolution ah kihel hi le pen ken pi mu ding. Hi na, revolution ah kihel ngiat lo hi ciangah Kawl galkapte kiangah a khuan a zi ngah nuam bek a phuai si a ken mu lel hi na maw. Ko i CNA pen ken Hi na, Kawl galkapte pen Sivat Tonzang Zo galkap en a tawh pen Tonzang ko ka la zo na ding a thu om ngiat lo hi na. Ama CNF, CNA pen Chin pyine, ta pyine lung a army na hi maw ve. En thau toi kulna i phu zo kei lo pi amau 89, 90 kum khawng a Kawl galkap a lang pan a na kipan hi na. Amau pen Chin pyine lungkusa a tatmadaw khat na hi ai ve. Hi na maw. Hi na, Bu Chong San na. Awk zel ei, dena, na gen na teng a aw ong awk zel ina, nong gen pha dia tawm khat pom. Aw. ZRA pen maw. Ken pi mu lo. Bang hang? Revolution na kihel lo. Hi na, 88 a zi khen a, Kawl galkapte na ana, 90 kum a ana a ten ciang a. ZRA phut hi napi na, Kawl galkapte khat vei zong do ngei lo ve. Khat vei zong tha ngei lo. India pai ina, kucu a dinga India te tawh ne cha song ta da kiho ina, kha kum sang yeu na India te hu na lai. Tua khit cianga Kawl galkapte tawh kipawl ina, Kawl pawl yeu e. Minam a dinga deih taktak hi le revolution ang lut ding na Kawl galkapte hong do uh le maw. Ken pi mu ing e, tun amau kucu a tuat lian a mu e, ZRA pen maw. Ko limlim pen, ama a ZRA do dinga Sivat Tonzang ka phu uh hi ngiat lo. Ana sian Kawl galkap uh na Zo galkap ka phu, Sivat Tonzang Zo galkap ka phu hi na. Tua pen Sivat Tonzang Zo galkap ina Kawl galkap Kawlgam a la dana, kei tua dana pai ka ve. Tun na aw kitel kik pan ei, den na aw awk cip ina, tun ong kihong, a na aw kiza kik pan ei. A kiza dia. Aw gen pha sin aw. Ei, hi na, ko pen ina, ZRA te do nadinga Sivat Tonzang Zo galkap kiphut hi lo. Hi na, Kawl galkapte na una ong sut, ong bulu cianga, lungkim lo a Sivat Tonzang Zo galkap kiphut ina. Kawl galkapte khut sung pana suahtak nading le federal democracy ngah nading cih khawnga, CDF Tonzang Zo galkap kiphut hi inah. Tua pen ko i en a, ko i thatang tawh Tonzang la zo lo ding pen ken mu e. Tua hi cianga ei sanga thanei zaw Kawl galkapte dana thau hoi hoi no a nei le en a kicing, tha a kicing. CNF ka bel lo phamawh. Hi na. CC tat pawng su le CNF te ka bel lo ung phamawh ai ve. Hi na. Bogyoke Aung San dana ka sep ve ken. Bogyoke Aung San ina Kawlgam suahtakna ngah theih nading pen, gam Mangkangte khut sung pana suahtak theih nading pen Japan te kiangah va pai in Japan te kiangah galkap siam sinna va sin ina. 30 tawh, Kawl khangno 30. Tua pen Kawlgam la zo. Hi na, Japan te na Kawlgam uh ciangah a suahtakna a piak pen a tuh hi na, a man lo suahtakna a theih ciangah British te, Mahamei te bel kei na, Japan te hawl kik kik e. Tua dan mah bang kei zong en a neite tawh kipawl kei le pen ken tat Tonzang la ding hi na. ZRA te limlim in pen a paidan uh man lo. A paidan man lo, bang hang hiam cih leh, 88 a zi khen pua khit ciangah 90 kum kitelna a Thang Lian Pau in bel ngah a ve maw. Ahi hanga Kawl galkap ten ana a ten ciangah amah lungkim lo ina, tawk uh ina ZRA phut. Ahi hanga Kawl galkap te khat vei zong do ngam lo. Thau tangtang khat zong bei lo a, India a tai ina, India kumpi tawh kipawl ina. Ne cha India kumpi te i gamgi cinsa, khasum sa ngai maw. Tua pana hi langa, hi lang pana hong pai kik ina, a sungpa Kham Min Thang ina, Eastern Command, da, Eastern Command hong phut ina. Kawlgam a dinga hong phut ina, Kawl galkap te tawh kipawl kik leuleu ve. Hi na. Tua i le dena kong dot nop ah, CDF Tonzang zong CC sungah kihel mate. Tua ciang PDF, Zoland PDF te zong CC sungah kihel ina. Ahi zong PDF Zoland te na Tedim ah CNF te a lut ding phal lo. Tua ciang CDF Tonzang pen kipawl ina, Tonzang ah CNA lutpih ina. Hih gel kikal ah nang i muh dan, bang dan nong dawn thei dia, bang hang Tedim ah lutpih lo cih khawng. Amau tawh no Zoland pen maw. Zoland pen hong gen leng, nidang a pana CB a lut mah banga CNF, CNA te nimna pen amau um zo lo ve. Ken bel um e, CNF, CNA te pen Chin Pi Ne a dinga a deih taktak. Kum 30 na buaipih cia ken um lele. Hi na Tonzang ka la ciang zong amau uhna lamah hong sut vet lo ve. Kum 2 sung hong sut vet lo uhna lamah. Free a hong uhsak. Hi na Zoland ten amau tua tel lo ve. Tel lo ina amau la zo lo dingpi. Koma tawh, koma min in, koma in la nung a ci hi na. Tua pen Zoland ten a muhna uh a khial hi zaw e, a khial hi na maw. Tun Zoland ten a hun a Tedim kap lo cia, bang hun a la zo ding maw, bang hun a la zo ding. Hi na, CNF, CNA ten a beisa un a gamtat khialna teng bel en tua dan a pongti a lah ding hi lo. Amah thau i nidang a KIA te zong i theih maw. Ocho hi kiphawsawn, ocho hi uhna i bawl cianga mipi limta uh ding na, i thau i tawi lai sia bel. Mipi tunga khutkhialna, vankhialna a om thei mah hi na. Ken tua teng a tuih cong nei a, kum 5 sunga mipi bel kei i letchiat, Sirat Tonzang Zo galkapte i letchiat tawh mipi khat zong ko that nai lo tu ciangciang maw. Hi na, nidang a amau a tuih cong nei lo in a, migilote, guta le ana ong langpangte amau that e. Ko ken that lo. Ken that lo. Hi na, tua a tuih cong a za a kisam e, a tuih cong kisam nidang a. Hi na, amau tua teng mah, hi na, kian le, kian le. Tua le tu laitakin a, hih gamsung buaina hangin a, CNA in a, amau lamah bang ci ciang pan la, nang lam panin a na muhna i CC sungah i zongin a, Khalkha khong kap ding maw, ahih kei leh bang ci ciangah amau lamte pan lak sawm cih, nang muhna nong gen thei dia? CNF, CNA te nei sai lo Khalkha pen maw. CDF Hakha te ai ve siang gel leng maw. Hi na, amau CDF Hakha te na, a myo daw hi mawk ve. Ei Chin pi ne bupi len kai teng i myo daw ai ve maw. Hi na, amau i, a taktak a CDF Hakha min tawh ong kila le maw. Ong kikap le nunga bang, CDF Hakha te bang a kigingsa ba, sen nuai ding. Khatvei ong lut uh le, a san uh le maw, mi 10. Na lai awk pak ei maw. Zo galkap le. Den in a na lai awk pak ei. Ko bel. Tun i lai bang ci a le. Den a na awk awk ci pe na awk. I lai bang ci mawk a le. Na internet lai hat lo hi di bo. A lai a hat zaw deuh hia? Guah tam lua. Oh, guah tam lua hia no lam? Tun theu pan ei tun. Oh, oh, tua khat ai hiam a lai awk zel ei. Tua i leh, CC ai kei leh CDF Hakha in a amau lamah Hakha bang ci ciang a koih tu laitak SAC kap ding maw, ai kei leh kap sawm nawn lo maw cih nang lam pan na muhna nong gen thei dia Pa Mung? Ong kap lo ding uh hi ei, ong kap lo ding hi ei, a kigingging sau hi na maw, bang ding cih, nunga zong khatvei a A lai awk ci pei tun, kiza pan ei tun, hoih pan ei. Tua ci pahpah hi maw, hi na. Hakha bel, CDF Hakha in a ong makai in cin maw, CC in zong a kinim lua hi ei, hi banga kikuai ding hi peuhmah kei ei. Tua i leh, tu laitakin a, i SAC Kawl kumpi in a Falam khong luah kik in a, tu laitak Tonzang khong luah kik in, nunga galkapte ong kuan tu in a, CNA ahi zongin a, no i CDF Tonzang in, bang hangin dal zo lo, ahih kei leh dal sawm lo maw cih dan nang lam pan na muhna nang nong gen thei lai dia? A kitel hia? Tun gen kei aw, tun ci zah pan hai na. Tun Falam khawng galkapte na la kik ci ni, van khawng puakpuak. Tonzang zong nung in ah galkapte hong lut in ah, CNA ahi zongin, CDF Tonzang ahi zongin, bang hang in ah dal lo, ahih kei leh taisan maw, ahih kei leh koi ci dan a, hih dan a tung kik hiam cih nang lam pan na muhna nong gen thei dia? Ei, ZRA te na khat zong ka si kei uh ci na maw. Amau Kawl galkapte le ZRA te tatzin khat a piu hi aw. Tatzin khat a piu. Hi na, ca phiat, piau ca sanit tawh gamngai pan a ka kap uh hi na maw. Tungtuang ciang, tua ciang a Phaitu khuahung, Tonzang khuahung ci ni maw, Zopi na ciang ko piau ca sanit tawh ka kap uh hi na, rung tawh la ka kap uh, Palita mai tawh la ka kap uh hi na maw. Hi na, tatzin khat uh a piu uh hi ei maw. Tua pen Tonzang a zong ogu, RC ogu te le ZBA te o, biakna dangte o. Na lai awk cip pian e, na lai hat lo. Tun awk kiza kik pan e. Na awk kiza kik pan e, tun pam. Aw. Ko do lua kisa maw. Piau ca sanit tawh ka hi uh hi na. Ngai Lomzang khuahung le ZRA le Kawl galkapte guam pen maw, tatzin khat piu dih hi aw, a biuha mu pa uh, a sitcawng mu pa uh, ku tai. A gen, ko ZRA, ko tatzin khat ka A lemna. Ei, tun na khat kik pan a i lai piat e. Oh, hi mai, ta thei siam ang ei. Hi na, ko bel na miah lo luai ca, CNA te bang pen Falam lama sikku a pai ina ko na zaval khawng bek om ka hi ciang ua, cian ka hi ciang ua maw. Na zaval in zaguh pen, Kawl galkapte lian pen zaguh ai ve, ZRA te pen zaval maw. Hi na, tua pen i ngaihsut cianga mihing i nuntakna pen a kilak kik thei nawn lo. Kapte khut sung pana Tonzang pen bang hun bang hun a kilak kik thei hi na. I khangnote nuntakna, i galkapte nuntakna pen a kilak kik thei lo e. Hi na, i zawh lo ding dinmun, vanleng le rongna zat luai cianga. Bangbang ci le nungtol phot ni cia, a kinungtol hi na, nua kin phot ni cia, a kinua kin phot hi na maw. A kikap lo hi lo, a kido lo hi lo. Piau ca sanit tawh maw, hi na. Ko khat bek si e, Kawl galkapte le ZRA te gawm, tatzin khat a si lo maw. Hi na, RC ogu, ZBA ogu, ogu dang teng a awng nawn lo Kawl galkapte vui na maw. Na, a biuha mu pa i ku tai a ke ko tatzin khat ka piu lo uh a ci ngiat hi na maw. Tua hi le. Tun zong, gen o, gen o. Tua hi le, i ZPCC media te genna ah i ngaih ciangin ah i Zogam Charter sungah, amau i genna ah Zogam Charter sungah namdang thautawi hong lut leh ko do ding hi ung a cihna sungah tuni in ah CDF Tonzang ahi zongin, CNA CC ahi zongin, hih bangin ah Kawl kumpi do dingin nasepna sungah, gentehna in ah CNA CC in ah no lampang panin ah hamphat nading kamciam ahi zongin hong piak, hong khap cih bang, hong panpih theih, hong piak theih a om hia? Nang lam pan nong dawng thei dia? No, kiza nawn lo. Aw. Hong gen pha ning aw. Aw, gen aw. Aw. ZPCC te media i a genna ah, Zogam Charter sungah namdang thautawi hong lut leh ko ka do ding uh hi, ci-in ah amau in genkhia. Tua sungah tu laitakin ah CC, CNA le CDF Tonzang in ah ma na panna uh ah SAC na dona sungah, bang danin ah CNA in CDF Tonzang adingin ah hamphatna ahi zongin ah kamciam ahi zongin hong piak a om hia? A kitel hia? Kiza lo, kiza lo. Tun za i gen kik aw. Aw, dena kong gen, ZPCC media te i genna sungah, Zogam Charter sungah kituak lua namdang thautawi hong lut leh ka do ding uh hi a cihna sungah, CNA CC ahi zongin, CDF Tonzang ahi zongin ah, hih bang nasep khawmna uh ah SAC na dona sungah CNA in ah Tonzang adingin, CDF adingin ah hamphatna kamciam cihte amau piak hong nei hiam, hong panpih thei om hiam? Amau bel CNA, CNA te i hong piak ding kisai kei e. Ko CDF Tonzang Zo galkap in ah maw, Chin a khuan yi, Chin yi pen Tonzang myo ne kusa piak ding ci bang maw. Phuan phiu yi hong pai le Chin pi ne a khuai tan pen Tonzang myo ne zong ngah ding hi le le. CNA, CNA te hong tuam piak theih nading a thu om lo maw. Ko kei tua ton na ton hi nge, Chin a khuan yi ku Tonzang myo ne ka ni zu ya me, hi ziau le le na. Chin te i, Chin i hamphatna pen, Chin pi ne i hamphatna, myo ne kua pana, Tonzang myo ne in zong, Tonzang myo ne satan khat a ngah ding, tua hi ziau le ko i nimna pen maw. Tua hi ziau le amau hong tuam piak theih om lo, amau i tuam ngah theih om lo na. Chin pi ne kipawlna sungah a phuaisi hoih penpen hi cianga tua Chinland Council a kipawl khawm ding in ah, tua pen Chinland Council pana hamphatna pen Tonzang myo ne zong ngah ding tua hi lel. Tonzang kusa ngiat kei aw, kei. Tua hi leh tu laitakin ah CDF Tonzang in ah Tonzang bang ci bangin ah la kik thei ding, ahih kei leh lak kik ding gelna khawng a om hiam, ahih kei leh koi ci bangin ah hih pan la kik thei ding cih khawng, nang lam pan na muhna nong gen thei lai dia? Hih pen ko i ka nim, ko a ka nimna omsa hin Chin pi ne Ti tawlan yi nuai u tawlan yi pen ba ek ke ngei lo lung. Man ha, man bai ding maw, man hak ding. Tuang hi na maw. Ko Tonzang CNF, CNA a pa uan maw, CC na. Tonzang pen a kilak kik taitai ding. Kawl galkapte khut sung pana a kilak kik taitai ding. Hi na. Tua pen. Tua hi leh Tonzang, Tonzang le Khalkha khuapi khawng koi CC na masak ding khawng a lak sawm nang i muhna nong gen thei dia? Khin sa hi ziau lel. Dena kong gen pen a kiza ia? Kiza lo pah pai vong gen ci sin aw. Tu laitakin ah Tonzang zong lak kik ding kisawm in ah CC in ah. Tua hi leh Khalkha khuapi khawng bang hun cianga lak sawm de gentehna in Tonzang masak ding maw cih bang, tu laitak Falam bang a laksa hi napi in, ai ah galkap in ah len kik ahih ciang hihte bang ci danin lak kik sawm Falam khawng, nang muhna nong gen thei dia? Ai, i CC i tat pawng su i nimna pen. I bawl zo yahya a myo ne a kua kua myo ne ci om lo a, Kawl galkapte a la kik ta zong a i la zo zahzah nading a kila kik ding. Tua hi na, hih devolution pen kuamah, CC ahi nungsang a maw, tun tawng pai a te tawh zong kipumkhat nading a kihanciam hi na. Hih Zogam limlim, Chinland Zogam limlim maw, pana Kawl galkapte a kihawlkhiat zo nading a, a dihkah tawun a kilen, tawun a kinei hi na, pan ko pen Zopau a i pu pana tho ci e. Kila hi na. Ai maw. Tua hi na a tawntung a thazawm di ci bang om thei lo. Tua hi leh hi na. I bete le NUG tawh kipawl ahi cia kei tua pana kei ka lungmuang pian maw. Tun bang Zoland dana Tedim kap lo cianga Sianggal leng CC nong kikap lel dia ve, ni khat ni te maw. Amau tang theih nawn vet lo hi cianga maw. CDF Tonzang, CDM Sizin, PDF cih khong. Thau tawi kipawl CC tat pawng su na. A Tonzang gel lo a, a Tedim nangawn zong kikap lel di e. Hong kila lel di e. Tua hi leh Tedimte masak loin, Tonzangte masak loin ah, Falamte khong masak loin ah, Khalkha khuapi khong a masak thei dia nang i muhna? Ken um zo keng, tua mai na Khalkha bel amah a haksa mahmah di i cia maw. Kei i muhna lian a maw. A vekpi a la dingin ah mahamei khempeuh tawh bel Khalkha a kikap khawm CB le CC, CPU kipawl a Khalkha a kikap kei le bel um zo keng. Vekpi a suhpawng en a tawh maw. Chin Pyine buppi a maw. Chinland Zogam buppi a a om thau tawi kipawl teng hong kikap dia, hong kikap, Khalkha hong kikap teitei di hi. Tua hi leh Khalkha khuapi, Chin State sungah Khalkha khuapi a kikap ma in ah, hih Falam bang kikap, Mindat, Tawngpai lam zong kikap, Tonzang cih Tedimte khong kap sawm in, tuate a zawm hangin ah Khalkha khuapi kikap tuan kei in ah bangmah ci kei leh SAC ukna aana bei dingin nang na um hia, nang i muhna? Amau bel i myone bel uk kei ven cin tun Kawlgam buppi a zong a ne khempeuh pen mipi galkapte khut sunga tung hi na. Ahi hanga amau a myodaw Naypyidaw ah om lai hi cianga Naypyidaw a kiten masang sia Kawlgam buppi a zong bei thei lo di. Tua mah banga Khalkha i lah mateng maw. Tua na gen dan mah in ah Naypyidaw khawng bang i luh zawh kei a, i va sim zawh kei leh nang a dangdang teng pen a kikhel dingin nang i muhna bang danin mu na hia, nang Pa Mung nong gen thei lai dia? A kikhel mah diam, Naypyidaw bang va luh zo kei in ah thuneihna tua panin hong pai leh kikhel zo mah diam i gam? A kitel hia Pa Mung? Na ham kiza nawn lo, na ham kiza nawn si ei. Dena na gen mah bangin ah Naypyidaw khong i va luh zawh kei leh a dangdangte i gam a sungah a tuamtuam khuapi tuamtuamte khong panin ah i gambup a kikhel zo mah ding hiam nang i muhna? Kawlte a bel kikhel zo ken cin maw. Ei a pen tun AA bangin Zakhai gambuppi la leh amah Zakhai gam mah uh ding hi na maw. Tua mah bang en Khalkha la zo peuh leng bel Kawl galkapte lutsak zo nawn. A nihna a masan bel ei state tengah maw. State tengin i gam tek la leng bel ei le ei ki-uh thei ding hi lel in ah. Ahi hang Kawlgam buppi ai aw. Na tel, na za hia? Kiza kei ei, ong gen phau tua. Hehpihna tawh. Aw. Halkha a pa uan maw, Chin pyine buppi i lah le bel, ei a bel i gam, eima i pupa satsa gam hi na. Kawl galkapte i hun zo lai sia bel. Tua i le, tua bangin a Halkha khuapi bang i lak zawh le i mun i mual gente nan CDF bangin Tonzang luah thei ding, Tedim Zoland bangin luah thei ding ci o. Ahi zongah bang hangin ah CC in, CB ahi zongin ah, ICJ ahi zongin Halkha khuapi bang hang ong patpih masak lo. Tua nang i muhna nong gen thei dia, Pa Mung. Hi na, amah biuha miau hi na maw, amau, CDF Hakha in ah a kigin zawh nai lo cianga a kap lo hi na, ko a zong letnet kai sunga zong maw. En a zung thu i thei lo hi na, CDF Hakha pen CNF te khut sung hi vet lo. Amau ko zong, ko le ko hi na, Halkha ka la ding ci kei hi na maw. Hi na, ahi hanga, amau i tua pen kua khut sungah om, CDF Hakha te khut sungah om lo hi na, CNA khut sungah om maw? CDF Hakha te khut sung hi o e siang ga leng maw. Hi na, amau en a, a kici ahi hanga CC in ah a huh lo phamawh maw. Amah CC makaihna tawh bel hong kikap teitei ding. Tua a neu teng zozo phot ding in ah, a gol pen a kikap pan ding. Tua mah banga AA ten zong maw. A dang teng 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 in ah sittui kap nai lo ve. Bang hang cih leh a haksa penpen maw. Hi na, tua dan mah hi lele, a khuapi teng, KIA ten zong a khuaneu teng kap kap phot na, Myitkyina kap nai lo ve. Tun a nihna bang Bamaw bang a kap uh hi na maw. Bamaw bang haksa peuhmah hi ve. Tua khit cianga Myitkyina hong pai pan di, hong pai pan di e. Tua dan hi ei, ei a zong maw. Hi na, tua i leh kap nunungna pen cih mah banga ngaihsutna tuamtuam om hi ta leh zong, ahi hanga a haksa penpen kin luai kong kap ina nungtol kik uh mata. Na lai tawm khat ong awk pian ei. Tua i leh ken, tawm khat ong dong lai ning ei. Internet lai zong hat lo ahih ciangin ah, ZBC News tawh mailam ah zong internet lai a hoih ciangin ah kimuh kik zel sawm ni in. A tawpna lamah ken dotna pawlkhat, khat khawng nih khawng nei lai ing in ah. Tu laitakin ah CDF Tonzang in, Tonzang ah CNA te ong kihel lo in ah SAC do lel leu cin, no lam panin ah bang ciang dinmun ah om ding, amau tawh pangkhawm lo in gentehna nih aana sin sanit na do nading un ah amau kihel lo in ah a kipang thei diam, no lam pan nong dawng thei diam? A kitel hia, Pa Mung? Ei, hi na, ko tha nei ngiat lo ka cianga, a masa nong dot mah banga, Bogyoke Aung San, gam thahat, gam thupite tawh kipawl a, Mangkangte do in ah, ne che British te do in ah, ukdan man, Japan te ukdan man sa lo i cianga, Japan te pen mahamei ko Mangkang British te tawh kipawl a, a kap kik mah bang ua en Tonzang bangmah tha i nei lopi, ei tha tawh kila zo lo ding pen i theih hi cianga, tua dana na i sep hi na. A tunga panan ko en a zanga om leng bang sap ngai ding hiam aw? Hi na, eima en a om lo ahi cianga midang en a tawh mahamei kiphuai a na kisem hi na. Tun American zong ama leitung gambupi a do zo ding a ve maw. Ahi hang a ama mahamei kisam lai ve maw. Tua dan mah ei sang ko i bang CC le CNF, CNA te tawh ka kipawl mah uh. Hi na ka kipat tung uh a ZRA ten tua dan a hong hi na. Ahi hang a ko bangbang ci le cia CNF, CNA te va bel in a, amau kiangah galkap siam va sin. Tua ciangah amau zong thau khawng tawh hong in tuan. Tua khit ciangah ko kipan to, kipan to in a, mahamei tatpawng su i hun a tawh Tonzang kila maw. Hi na tua mah banga i Tonzang ko bek ci ken maw, ko CC tatpawng su in ahi kei leh Tonzang kila zo kik lo ding. Tua hi lel. Tua hi leh ken dotna khat hong dong kik nuam ing in a. Tua Tonzang sungah nang kum 2 sung bang na makaihna sungah, ci nei, na ukna sungah. Bang maw. Thautawi, mualtung mi thautawi kipawl teng a kipawl kei leh zang, Naypyidaw bang la zo lo ding. Tua hi ziau in a, kipawlna tatpawng su tawh ahi kei leh Tonzang limlim bel kila zo lo ding ka theih mana a tunga pana tatpawng su tawh kipawl a maw, CC tatpawng su, CNF te hong makaihna tawh CC tatpawng su tawh Tonzang kikap hi na. Tun zong tua dan mah a ken tua sanga, a masa sanga mahamei ken tampi ta nei ta e, nei zaw e. Hi na CC tatpawng su sim lo a dang Kawlgam a thautawi kipawlnate tawh zong ka kipawlpih om ta. Ka kihopih om ta na maw. Tuate tawh CC tatpawng su tawh la kipawl ding, tua dena thautawi kipawl thak ena a tamzaw maw, tuate tawh kipawl a Tonzang kila kik ding, Tedim kila kik ding, Khalkha kila kik ding hi na. I kipawl khop thei kei le maw, Kawl galkap tena hong khut hum ziau ding ahi cianga. Tua pen tutung kimu thei khin ahi cianga. Tua hi leh Zoland mahmah in zong, Zoland mahmah in zong CC tawh kipawl kei le amau a tang thei lo ding hi ngiat. Tua mah banga ko CC le Sylvia Tonzang zong maw. A dang Kawlgam a maw. Thautawi kipawl PDF te tong, AA te te zong, KA te te zong a ka kipawl thei kei uh leh gal zo lo ding hi ziau. Tua teng a manlang a kipawlna ding a kihanciam hi ei. Tua hi leh ken kong dot nop ah, CDF Tonzang in ah a beisa kum 2 sung bang Tonzang ah luah thei in ah, tua sungah online tungah i zong in ah, social media i zong in ah, CDF Tonzang in ah deidan nei in ah mi pawlkhatte tungah sum ngen in ah pawlkhatte a inn zuaksak in pawlkhatte a van laksak hi cihte in nang lam panin ah ahi mah hiam, ahih kei leh tua bang deidanna om hiam cih, tua bang deidanna om pen gentehna in ah democracy, federal democracy suahtak nading tawh a kituak mah diam, ahih kei leh tua bangte ahi mah hiam cih nang lam panin ah nong gen thei lai diam? Tua pen maw, ZRA te le Zomi a suan zauh Kutit Lite i face hi na maw. Topa hehpihna tawh Tonzang kum 2 ka ukna sungah amah ZRA tua inn i tente ZRA te inn hi lo maw, ZRA i tawh a kipawl ZRA makai teng i inn hi lo maw. Hi na ZRA tawh a kipawl lo teng le ZRA tawh a kipattet lo teng, a kisai lo teng inn khat le nih kiteng mah tua pen ken a manlang a ka piak kik a ve, ka theih khit sitset ciangah maw. Hi na dan kizai i cihte ZRA na a support lua kisa ZRA te tawh kipawl khawm teng beh dan kizai hi na. Tua teng hi ziau amah. Tua hi leh tulaitakin ah ZRA EC in ah Tonzang ah tua bangin ah mipi sungah buaina a bawlkhakna a om hi a nang muhna? Tua bang bel zanai keng ahi hangin ah nunga a mat lui tegel i inn theih peisah ci bel ka zahna khat om vua. Ahi hang a man hiam man lo hiam thei keng na maw. Ahi hang ZRA te Tonzang khua sungah kiomsah lopi Kawl galkap ten na maw, na a yangpi ho e, na a yang langah. A lan uh zong kikhaisah lo ve, Tonzang ah maw. Hi na, Kawl galkapte uh hi zaw inteh Tonzang maw. Tua ahih leh hih tu laitakin ah galkapte bangin ah social media khawng ah, zum khawng, sang khawng, amau a kim a pam puah kei ta in ah, tu laitakin ah nang i muh dan, i bang ci ciangah kikalsuan ding, no, CDF Tonzang ahi zongin ah, CC ahi zongin ah, koici bangin ah tu laitak i Chin State sungah Khalkha gam, Falam gam ahi zongin ah a tuamtuam khuapi a siasa tampite om khin banah tu laitak dinmun ah hih Spring Revolution pen bang dana pai dingin ah nang mu na hia? Amah i ei dena ka cih mah banga ei pen kumpi i budget zang hi lo i cianga Tonzang ka puah nop mahmah hanga, Tonzang ka puah thei lo ei ve maw. Hi na, Kawl galkapte hong lel dingin ah, naingandaw kumpi i budget hong kihawm le bel Tonzang deih banga puah thei ding ka ve. Hi na tun Kawl galkapten Tonzang a puah le ken lungdampih semsem e, Tonzang khanto nading hi ciang. Ei, Tonzang khanto nadinga na sem hi na. Tua a phuanphiu hi te khawng kimuda lo hi na. Uhna, aana tawh uhna beh muda i ve. Aana tawh, galkap ki-uhna tawh Kawlgam ki-uh peh. Tua mudah hi lel in ah, Kawl galkapte in ah Tonzang a puah leh bang, en bang hazat nading, i Tonzang khanto nading a na sem maw. Hi na ken bang, CJDC hun lai a maw. Company ten na semsak ding maw, semsak lo ding. Kei a thaukhan masa penpen kei hi aw. I gam i lei puah ding, amau i budget tawh, Kawlgam i budget en tua panin ah company te kiang pan sum ngen leng zong ui thautang i lei nading hi ven. Kei tua dan a ken khanzu chiat nei e, khanzu chiat nei in ah gam le lei puahsak ding. En tua pan a a tamzaw i ken, za khai nung tua ya, tua ya hong pia un kici a, ken semsak lele. Tua hong pia un na cih pen, CC te maw, CJDC maw? A ken, Tonzang lai maw. Hi na, Kawl galkapte in ah a puah hen. Tua limta a puah khit teh ko la kik ding hi ziau. Tua a hoih penpen a om ding. Maw. Tua, Covid center bang pen nidang a Saikalung center hi na. Tua na om hi ciang a ken a sung a tungtha tate khawng le a sung limta dat in a zum bawl pah e. Tua dan mah a, i a nung a, Thuai O zum pen maw. Ken a dung tawh a kisek bang pen limta pua in a, a pang bawl nai lo tawh khit ciang zeita bang pen. Nidang a sik kang kikhuh in a ken concrete lawng e. Tua dan in a, limta in na bawl sitset uh hen. Hoihtakin Tonzang pen na siangsak uh hen la. Zum nono na lam uh hen. Mawtaw hoih nono na koih uh hen. Meiset hoih nono na koih uh hen. Ni khat ni ciangin, Zo mumung in luah ding hi. Ong na cihsak le te ve maw taw. Aw, aw. I mai. Ina. Tua ciangin ah ken kong dot nop khat ah tu laitakin ah i gambuaina hangin ah Zomi sungah, Zogam sungah i zongin ah i a diakin ah pau kitel diakdiakte ci ni, kimuhkhelhna tuamtuamte khong bang danin nang lam panin ah bei thei dingin ah, muhna, ahih kei leh ngaihsutna na piak, na pia thei hiam, nang nong gen thei ding nang muhna. A kitel hi a Pa Mung, dena kong gen. Kitel vet lo. Aw. Tu laitakin ah, i gam hong buai khit 2021 a kipan gam hong buai ciangin ah, i Zomi sungah i zong, a Zo sungah i zongin ah, kimuhkhelhna tampi a omte bangci bangin ah kitelsiamna, kitheihsiamna om ding cih nang i gen theih, mipi tungah ahih kei leh na, nang i muhdan nong gen thei diam? A kitel hia, Pa Mung dena? Kiza vet lo. Kiza vet lo maw? Kiza vet si. Kiza si ei. Oh, ken hong gen pha ning ei. Tulaitak 2021 a gam hong buai ciangin ah, a diakin ah ei Zogam sungah ahi zong, Zo sungah ahi zongin ah, a sim a mal ahi zongin ah, a diakin Zomi sungah kitelkhelhna a omte bangci bangin ah kitelsiamna om thei ding cih nang muhna nong gen thei dia? Tua pen maw, itna taktak, minam itna taktak. Tun bang kei ka laitang natna maw. I Zote in a gam nei lo cih khong bang lai zang. Ei Cimnuai suan Zo kici khempeuh mah Tedim Tonzang myone pana a piang khawng khempeuh maw. Cimnuai pana a khang khawm, Cimnuai i pu Song Thun Cimnuai in a phuh laitak inn 70 bek i hi aw. Inn 70 bek kipha tawh. Hin tua pana a Zomi, naingan yi tamate hang le bata yi tamate hang a, a Zomi a sim a bang a kikhen kham mang hi na, a taktak a ei Chin minam sungah, Chin lumyo thema a ni sat sung, Tedim le Tonzang pen ei unau laigui zom hi na, Cimnuai khua i ten khop hun laitak inn 70 sam ven. Tua pana a khang kikhawm teng hi cianga a kikhen thei ding peuhmah nam hi hi lo, a taktak a maw. I gilo man hi na. Zo ci bang, Saizang ci banga kikhen kul lo a taktak a maw. Ei pen unau laigui zom taktak hi na, a tel lo luat man hun maw. Tua pen i khang tangthu bang pen ken tua hi ka thugen a ngai teng maw ina. Ken training pe nuam, tentan pe nuam e. Hi na, i khantohna, i khanggui sut peuh, sut hen la. Unau laigui zom hi na thu tel leng. I gam i le leitek nei hang ei. A thu dan a kei bang Tonzang a pen a dikah minampi thum ki om hi ciang a maw. Zo tawh, Thado tawh, Zomi kici Guite lam tawh maw hi na. Tonzang myone pen myone thum. Amah nidang a Cimnuai inn 70 pana tun Tedim le Tonzang ahi ta zongin Sahlang a, Lamka lang a khempeuh, Manipur gam a khempeuh, tua ciang a Mizoram a khempeuh zosia pen Cimnuai pana a khang hi khawm teng hi ciang a. Gam le lei zong a myone zong i be lo phamawh. Tedim myone bang pen myone li hing suah hen la. Tonzang myone pen myone thum hi le myone sagih, myone sagih pen Zo state kici ding hi le. Hi ziau in a tua pana mipi in i deih teng in a i makai ding tel ding e. Federal democracy hi ciang a maw. A myone, a myone, tun ko bang, ken bang i sanggam Thadote myone bang ki-ukna khat vaihawmsa, amau ki-ukna khat nei, Secret Thado. Tonzang myone kawngsi, Thado myone kawngsi, Malte, Miansawng, Guite myone kawngsi. Kawngsi thum a pai ding bang hang hiam cih leh, luatlah zi suahtakna i ngah ma a maw. Ei Tonzang myone pana minam thum in mi myo in koi di le mat a va kithu ahi aw. Zo kusapiu a Pu Lian Khua Mang. Thado kusapiu a Let Sua le Awn Mang. Guite kusapiu a Thawn Hang hi aw. Hi na, mi myo in koi di le mat va thu hi teng hi aw. Mi myo in koi di le mat i thu ciang a Mangkangte na mualtung mi a myo nuai suh teng in a lungkim mah uh hiam ci a dotna pen mi myo in koi di e ve maw. Suahtakna, Kawlgam in suahtakna lakim ding a lungkim tek mah uh hiam ci a myo nuai suh pi teng, myo nuai suh ci thu Ton myone kusa va pai ahi ciang a, hi teng in myone khat ta a ngah kul a ci pah kei. Tua Tonzang om ding. Tua hi ziau le. Tua mah banga Tedim ah zong Saizang, Teizang, Sizang, Khono, mate. Hih tengin Na lai awk zelzel hi. Myone li ngah ne ding uh hanciam hen la. Hih Tonzang myone ah ko bel tabawtha a ci khin kei bel maw. Sanggam Thado ten myone khat ngah ding, sanggam Gui ten a myone khat ngah ding, ko ten a, Zo ten a myone khat ngah, myone thum, khat behlap ding in a, myone khat pan a myone nih behlap ding, myone thum hi ding. Bang pan Tonzang sa golzaw i ciang a, Tedim myone pan a myone thum behlap ding in a myone li hi ding. Tua dan hi leh Saizang in a, myone, ukna kin a ki-ukna khat na ding. Teizang in a ki-ukna khat nei ding. Sizang in a ki-ukna khat nei ding maw. Tedim le tua, Khono in a ki-ukna khat nei ding cih dan hi peuh leh bang hang kilemna om lo ding a he i aw. Zo pau zong hel zel vangin i aw. Bang dia kilemna Tua pen federal democracy i ngah ciangin a maw, ahih kei leh hih Kawl kumpi ukna sung pan ngah sawm ding? A kiza hi a, Pa Mung, dena. Kiza lo, tun gen tu federal demo. Dena na gen pen SAC ukna sung pan ngah ding maw, ahih kei leh federal democracy a pian cianga i ngah ding hi zaw maw? Na lai awk ci pei. Aw. Tuna kiza lo. Na internet lai awk cip. Tun kiza pan. Aw. Dena na gen pen myone na cihte pen i ngah theih nading SAC i khut sung pan maw, federal democracy a pian ciangin a maw, nang i ngaihsutna? Federal a pian ciang hi pan hi. Lamet om vet lo. Hi na, dena Zoland zong Tedim amau min tong la zo ding ina, dena ci mah banga tabawtha hong ci ding. Tu ciah ci cianga sahlanga ten theih sih vanin khan ding, io behlap ding. Thawngsip behlap dingin, nidanga Tedim le Tonzang, myone ni bek om pen, myone nga behlap ding. Tonzang ah, Tonzang panin, myone thum hi ding. Tedim myone panin myone li hi ding le myone sagih hi. Zo State kici thei ding maw, Zo State kici thei ding. Tua pen kei, nainganzi i zizuai chet kei i nimna hi vaw. Ei pen tua danin, pine kha ten ki-ukna khat nei ding. Saizang ki-ukna khat nei ding. Teizang ki-ukna khat nei ding. Khono, anmah Tedim pen minam min hi lo na. Khono ten ki-ukna khat nei hi peuh le, myone sagih tawh tawn hen len. Hih unau laigui zom teng in kikawm, kikum lilia in i gam khanto nading, minam khanto nading kikum thei khat in myone khat ta ki una nei po le bang dia ki na om lo ding. Dina na gen na teng ok. Hoi ei, lungdam hang ei tuai le Pa Mung ina internet lai zong a awk awk ina a tawpna lam zong hisak pian ni na tuai le internet lai hoih ciangin zong ZBC News ina interview mailamah hun na neih ciangin zong nong piak zelzel nading ina ong thum khol ung ina tua ciangin hih bang ina interview na ah na hun manpha tampi tak nong piak manin zong nakpi takin lungdam. Tua ciangin tu laitakin mipihte tungah nang hih na vaikhak nop mate i gam sung buaina hangin minam khat ahi zongin kilem lohna kimuhkhelhna ahi zongin i gam sung buaina hangin bangci bangin ma pangkhawm thei ding cih nang kam vaikhak nop a om leh nang tua teng hong gen inla, tua ciangin i ZBC News interview tua tawh tuni khawl bawl in a kik lamah mai lamah mate hun nong piak kik zel nadingin zong ZBC News panin hong thum ung ei. Nang na gen nop na vaikhak nop mipihte tung om leh nang nong gen thei lai diam tawpna lamah? A kiza thei hia? Tun hoih kik pan ei. Hi na Zo Mumu in pen minam khen vet lo hi. Tonzang kum nih ka uh pen na in ki galkapte tawh a kipawl teng in kicheih peih, dan nguai kizaih teng zong ZRA te le Kawl galkapte tawh a kipawl teng dan nguai kizaih hi na mipi limlim a sim ci a tuamkhenna om lo. Hin mipi limlim tungah gitlona kibawl vet lo. Tua mi hin i mi i saten mailam hunah online tungah taden a tih a thupi penpen ah minam ki-itna ding beh. Ei Zo Mumung i ci pen Zote kusa beh a na sem hi lo. Ama ai aw a na sem hi lo ci nei thei ding uh. Hi na ton Chin pyine ah Tonzang myone kusa a dinga na sem. Chin pyine bupi a dinga na sem. Kawlgam bupi a dinga na sem ahina thu mipite tungah gen nuam ing in mailam hun ciangah mipiten khat le khat kilungtuah ta a Tedim Tonzang Chin pyine bupi ei pen Chin national tawh Chin minam tawh kipel thei lo. In Tonzang myone a Tedim myone a teng pen Chin minam sungah ei pen a kinai zaw deuh teng unau laigui zom Cimnuai suan teng. Hi na a dang teng zaw i unau laigui zom veve hi na. Ei pen upa i ve Chin minam sungah maw. Na zada kei ula Chin minam sungah ei pen upa. Tua sungah Zote pen upa hi ci na na tel ding uh. Hin Zote pen in minam kikhel lo, unau laigui suahtak nading hanciam ding, Zogam buppi suahtak nading hanciam ding, Kawlgam buppi a kipawl hi ta uh teh. Ahi hangin revolution pen ni khat ni cianga gualzo teitei ding ci, revolution ci cianga tawlan yi, Kawlpau a tawlan yi hin. Ei a pen mipi lungphona, mipi in, mipi langpanna maw. Mipi in gam makaite hoih lo a kilangpanna pen a sawt lo a hong kigualzo ding. Hong kigualzo cianga Zogam a kipan Kawlgam pen federal democracy tawh kitawn ding. Tua mi hi pi in bangbang ci leh mailam hun cianga Tonzang le Tedim pen Kawl galkapte khut sung pana i liah i lahkia zaw nading mipiten ei panpih lai un cin, hehpihna tawh hing thum ing ei. Mipi panpihna kingai ei. Aw, aw, lungdam ei. Tunia dotna dawnna ahi zonginah nong dawnnate nakpi takin lungdam. Tunia na gente zong mipi in mu ding ahih manin, mipi a zate nah maw, amau inah tunia i interview nate a tungtawn paninah ki-it kilemna om theih nading mate, i gam suahtak nading ahi zonginah, i gam a hoih nading ahi zong, thungetna ahi zonginah pan theihna ciat tawh a pangkhawm dinah Zomi a khuam a khempeuh i omna ciatah Topan thupha hong pia hen o. No zong na omna uhah Topan hong kem hen o leh lungdam ei maw, Pa Mung. Ei zong lungdam ei, no zong nang kem ta uh hi o, ZBC News te. Topan thupha hong pia hen o leh. I biak Pasian in thupha nang pia ta uh hi o. Amen.